Mauro, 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 mauro. O, nalakam kay masunod na kamo. Puno na hin ka plastik kan ito na among pagpuyo ito na akong bana. Puno na ang bana. Ay, ano na, hinanap ni Linda. Nagtikang na. Sino Linda? Meron na ako eh. Linda, ibib. Oh, day mo day. Kaliruin mo ko. Ah, di nga hindi. Balay Mirna. Balay Joel. Ayaw nagad ka mo pag-alanghaamon. Magiging usanay tun aton pamilya. Ay, pasensyahin nala kami balayi. Kay diri manggod kami aring sugad hini nga titirok. Labaw nga baga nababaguhan pa kami hini nga sitwasyon. Suwag manggod namon nga anak himari. Asya baga kami diri eksperyensya aring sugad hini nga mga okasyon. Kung baga diri ang patod nga bayot ni Marie. Diri kami makakasugad hini nga adorno. Ay, sakto ito na, compadres. Balay Linda, balay Armando. Ay, sabagay, sakto ko mo balay. Iton amon na no, Ronald. Ikatulo na namon ni nga anak nga baga. Nagminyo. Salit na hiara na kami sugad niya klase ng okasyon. Takay pahiara na kamo balayin sugad hini nga itiro. Kay kahuman ni Marie, iton imo naman lalaki iton posible makaasawa. Ay, sus. Diri pa iton nga akong lalaki, balayi. Hirayo pa iton maitabo. Waray pa nga nito uyab mabaga. Igin papakilala ako. Ay, sumupo ito ha akong nga baga o doon hindaraga. Amo ba? Takay may mag-ibangod man kita. Mag-ibang kita. Oy, anay sige anay balayi ha. Babayaan anay ka muna amon kay kakadion ko at an kan ang bando mga kabugtuan. Kay pagkikirigta palagi hapon namon. Adi na hininga okasyon. Kamayaan ko nito nga bagawaray kami. Joel, kuan. Araw. Kano na itong... Oo, kan man. Jewel ka nga na. Kay pagkikirigta palagi hapon. Yan anay ka muna amon kay kakadion. Anay sige anay balayi ha. Anay sige anay balayi ha. Babayaan ka mo anay namon kay kakadion kulat an bugto ni Jewel nga. Pagkikirig ka palaliwat namon may nga panahon kay tungudan pandemic. Mao pay na lang ani nga nag-okasyon. Didani ka mo balay ha? Makadit Sige nga. niya. Sige balayi. Sige balayi Joel. Ay. Lalo ka ni Linda. Tigda ka man lang ang baga ng lipa. Mga taga Jurassic Goodman, sering python kabayutan. Saan ba daw ni Linda? Bakit may bumate mo makabot na tukan na balay na makarawot? Ano man? Kaya mo man itong tinuod. Nga mga anga-anga. Diri man la nakigturtang ka aton. Kay alanggan, kay kumbaga hiraman ang host. Siyempre, ani ha ire itong okasyon. Ay sos, kung baga diri la kan Ronald. Diri good. Akong nasugot yung pagkanyan party. Gusto ko, aadto ha aton la. Ay, ano ka ba? Dere ni ordinaryo lang ang katitirok. Pamalay ini. Alang man pamilya ni Mar iton masingato aton.
Babae itong Ira. Naya daw lang din at plato. Okay lang to. Oh, okay lang. Oh. Babae Asya itong nga ni, Ira. asya nga ni. Kita, nalalakihan. Ang ilang kita itong kumaniha Ira. Diba, Linda? Ano, asya nga ni, uy. Ang nga ni sumira ko nga. Ano ka pa ito, uy. Naya din itong plato. Kasi ko, Nagating pa na ako. Wala na raw. Din si platira. Asya man na naman na. Oo, balito. Iba't amon pag-aadli. Dere ni Ay, sumira ko nga. ni ordinaryo lang ang katitiro. Pamalay ini. Alam man pamilya ni Mar iton masingat to aton. Pamalay ini. Dere ni ordinaryo lang ang katitiro. Dere ni ordinaryo lang ang katitiro. Ay, aba. Dere ni ordinaryo lang ang katitiro. Pamalay ini. Alam man pamilya ni Mar iton masingat to aton. Babae iton Ira, kita nalalakihan. Ang ilang kita iton kumaniya Ira. Asya nga ni. Basta itong kasalan. Ako itong magbubuot kun hain. Diri kita. Kung dira maringan Ronald. Panumdum ha. Diri lan aton anak o aton pamilyan gumastos itong kasal ni maringan Ronald ha. Kung di apig yapon ang gastos si Marie. Ganan iya pamilya, di ba? Ha! Ano man, magsisinungan na lang kita yun eh. Mama Linda. Papa Armando. Hello. Oy! Iha! Ogoy! Kahusay! Good man itong akon umagad. Mahusay! Thank you, ma. Ay, dali anak. Igpapakilala ko ikaw ha, iba pa namon nga kaurupdan. Ay, dali. Tana na. Sige, ma. Oy! Sayong! Shoni! Mula! Hello! Ay. Maurumaghan. Kahusay daw ano? Utugod pa ni mo mama. Kaya ano pa? Da, kay Doro, it kapaplastikan. Porbida Linda, kaiha manim. Linda! Linda! Ba, sarawayon ka, Linda, ha? Oy, Marie. Ayaw na itong di da pag-ariga mo na kusina. Ako na lang iton. Pag isulusulod na daw ikaw ba? Pag isulod na lang iton. Pag-ariga mo na kusina. Ako na lang iton. Pag-ariglar na para iton imo pagsulod ha trabaho. Baking ka pa malate. Ay, salamat, ma. Maalas 7 naman ganyan, makarigo pa ako. Asya na nga ni. Basta ani ka mga balwa. Siya. Asya na nga ni. Asya na nga ni. Basta ani ka mga balay nalungon, waray niyo tatrabahoon ni Ronald, anak. Ako iton magbubuhat iton nga tanan nga mga trabahoon din ya balay ha. Ay, salamat, ma, ha. O sige, makarigo na ako. Kumanagan man, ko marigo na akong bana. O sige, day. Kadto na. Uy, ano na, Besh? Lungon lagi hapon ka mo kanday mo ugangan? Oo, Beth.
Matuig na ka mo nga nalumong. Hoy, ingat, mapapalit, makadto ko tindahan yan pag waray Kung na. kamo kanday mo ugangan? Lungon lagi hapon kamo kanday mo. Ha? O Beth? Mo ugangan? Oo, Beth? Ha? Matuig na kamo nga nalungon na imo in-laws. Sana man kamo maglulugaring, besh. Dire daw kamo ito may babaro pagpamilya. Kung dire kamo magpapamilya. Ay, asya nga nita akong si Ring kan Ronald. Ay, sige la. Kay utro ko nga papakianan ito na akong bana. Angay la, besh. Kay dire pwede nga dahiton kahasta. Pero may nala kamo malungo na pamilya ni Ronald. Ay, maupay nga ni kay dire kamo nagkakadiferensya itong pamilya ni Ronald. Ay, ako nga ni Besh, nalungon pa kami, ang pamilya ni Noel. Hagoy, kay sukot ko diferensya. Diferensya. Kay yan ni Noel, nga ni Besh, nalungon pa kami, ang pamilya. Ay, ako nga, ni Ronald. Pamilya ni Ronald. Kamo, lungo na pamilya ni Ronald. Pero may nala kamo malungo na pamilya ni Ronald. Maupay nga ni Kidiri ka mo nagkakadiferensya itong pamilya ni Ronald. Ako nga ni Besh, hanalungon pa kami pamilya ni Noel. Hagoy, kay sukot ko gudig kadiferensyan an ate ni Noel. Pati na akong ugangan. Aanhon, mga atribida di Primera. Kit? Atribida di Primera. An ate ni Noel. Pati na akong ugangan. Aanhon, mga atribida di primera. Pero may kami ginpapanginlabutan nga mag-asawa. Ata, di rin ko napapirdi lo taira. Ha? Ay, di riliwat-suwat akong mga in-laws. Labi na yung Mama Linda. Maupay ito niya pagdara akon. Buutan ni Mama Linda. Di rin nga niya ako niya gimpapaggi sa balay. Uy, kaswerte mo, day. Talagsalat so ganito nga ugangan. Pero, bisan pa, ngay lagi hapon ka mo maglugaring ni Ronald. Hapon to nga, para ka mo may paro, paunan iton pagpamilya. Beshi? Beshi, asya, nag-aasawa kita para iton kalugaring pamilya. Diri para maglao mapamilya ito na aton asawa o pamilya ito na aton bana. Ay, sakto ka. Pag uli ko niyan, iistoryahan ko si Ronald. Dere! Dere ka mo maglulugaring, ngan aanhila ka mo malungon haamon. Pero... Waray na pero Armando. Usa pa? Ay, ako, Ano ba Armando ito Ronald. nilagay Ronald. I'm Ronald. Ay, Jewel. Yeah. Jewel, dire Armando. Ronald ako. Waray na ako. Oo, sige. Nagsayo play ko. Pero... Waray na pero Armando. Aanhila ka mo malungon haamon. Pero... Waray na pero Joel. Usa pa? Ay, di Jewel. Ronald. Aw. Ronald. Ronald. Aw, ita. Uy, nga ka papalitin. Banyan may turon dito. Ngan Dere ka mo maglulugaring. Ngan aanhila ka mo malungon haamon. Ano to, Ronald Gano? Aanhila ka mo malungon haamon. Aanhila ka mo malungon haamon. Pero ma... Waray na pero Ronald. Usap ano ba din niyo problema din niya balay? Waray na ka mo ginhuhuna-huna nga buruhaton. Pag mata niyo, ito na aga, andam na ito nga tanan nga iyo panginahanglan. Pag sunod na ito iyo trabaho, ito iyo ginhuhuna-huna. Pag uli iton kulop, waray nagihapon ka mo gin-iintindi para iton iyo iklopon. Kay ako naman ito nagios. Pero ma... Sakto man ito na ako nasawa. Paano naman kami may babaron pagkalugaringon kung padahin kami nga maasa eh. Pagkalugaringon te mata. Sakto good man na nakon tahap.
kan mari ideya nga bumaya ka mo din hiapon. Kay ano? Nakakaangbit kami ton iyo mga hiagi sugad. Nangangaritiya iton imo kita. Labi na iton iyo nga duha kita, sugad. Dere ako ito nangangarit nga imo kita, Ronald. Dere! Dirigid kay suga dito, ma. Sugad ito na akong pag-intindi. Waray na iba. Lalamot ito nga imo asawa. Gusto niya suluhon iton imo income. Na diri nga imo asawa nga pati kami. Makakalaom hiton iyo hiagi. Lamon na mga kalamon. Ang makakalaom. Ano? Yagom na la. Nadiri nga imo asawa nga imo asawa nga pati kami makakalamon iton iyo hiagi lalamot. Ay, sakto na ganito, Linda. Kay sakto man hiramaringan, Ronald. Op, karuyag mo singon? Naabuyon ka, Ira? Nasugot ka nga maglugaring, Ira? Oo. Para may barera kung paunan o ipagtuko dit pamilya. Op, Sige, Ronald. Kung gusto niyo nga maglugaring, sige. Hay man ka mo mao ko eh. May dinaba ka mo, natandaan niya balay. Waray pa pa pero maplitilaan kami. kadugangan nga gasto. Dinhabalay, waray niyo bayad. Magbibiling lugod ka mo Magbibiling lugod ka mo maawas itong iyo sa lapis, itong iyo trabaho. sakto na, Linda. Sakto na. Araw kang kulong ikaw na siya. Magawas na ito sa Waray niyo bayad. Magawas niyo sa lapit. Dinhabalay, waray niyo Matawas ito. bayad. Dinhabalay, waray niyo bayad. Magbibiling lugod ka mo maawas itong iyo sa lapis. Hingan, sakto na, Kakaragla ka mo. Linda. Sakto na. Maglulugaring hiramaringan, Ronald. Kung asyat nira gusto. Ngandiri mo hirap pwede balabgan. Salit. Tapos na yun nga istorya. Armando! Maglulugaring hiramaringan, Ronald. Wow! Ha, nakaglugaring naghihapon ka mo, besh. Oo, besh. Pero, Oh, nasunod na ni mo gusto. Nakaglugaring na ka mo. Ano pa man itong problema? dumako, besh. Ha? Uy, kay ano? Ha? Ginaway ako ito na akong ugangan na babae. Pati ito na akong mga sister-in-law. Nasisina naghihapon na akon. Ay, sus! Abay, ila ito. Normal la ito, besh. Dead mahala. Magkakasarang kay gihapon ka mo ito. Ay, di rin na ada, besh. Kay duro itong kasi na itong pamilya ni Ronald da akon. Mamay mamba, umabot ang iraanti ang Manila. Wala kami pasabda. Wala kami signa ni Mama Linda. Sabtangan una, si Mana pa og sa umabot itong mga ante itong akong bana. Kaya susumatan na ako. Normal, besh. Kay waray naman ka mga ira. Baga chismis na ito, kumbaga, hirayo ka iba. Ano? Baga chismis na ito, kumbaga, hirayo ka na. Mga chismis na iton, kumbaga hirayo ka na, iba ka na nga balay. Chichika-chikang ka pa. Kaya susumatan na ako. Normal, Kasi hirayo ka na besh. nga balay, baba. Kay waray naman ka mga ira. Kay waray naman ka mga ira. Kay waray naman ka mga ira. Baga chismis na ito, kumbaga, hirayo ka na. Ha, mga balay Dear ba? Again? amo na ito, Joyce. Baga chismis na ito, kung baga hirayo ka na, iba ka na nga balay. Chika-chikahan ka pa, may Baga maabot. chismis, besh. Maabot eh. Kay waray naman ka mga ira. Kay waray naman ka mga ira. Baga chismis na ito, kumbaga hirayo ka na. Ha, hito nga balay. Again! Diretso na ito, Joyce. Amo na ito, diretso na. Baga kumbaga hirayo ka na, kamaira. Naman kamaira. Baga chismis na ito, kumbaga hirayo ka na. Iba ka na balay.
chichikahan pa. May maabot ta ira suga dito. Sige. Ibutang tanga sakto ka. Kung naabot na, kaya di rin man kami gimpapakad to, Ira. Adi pa ha, nag-package ang bugto ni Papa Armando. Oh, Mana, bisabon, toothpaste naman la. Hain paghatag-aamon. haroy. Durugod man ang baga pag-ubay mo ni mo ugangan nga babayi, Ay, besh. sobra pa, besh. Pero siring mo. Pag di, agi, siring mo. Pero siring mo. Ugangan nga babayi, besh. Ugangan nga babayi, besh. Sobra pa, besh. Pero siring mo pa. Gindedid ba ko nila itong para di na maghimarad ako? Ay, tumpak, besh. Asya tutun imo angay buhaton. Ayaw ito pagpadara. Kay magkakasang kay gyapon ka mo hito. Na ito pamilya ni Ronald. Ma, mauli na ako ha. Ala, sige. Dere ka man nainom. Aho, bangin ka ngayon awayo niton imo, prinsesa. Ay, mama. Dili pa guna ka mo buon. Ma, pagsan kay nagad ka mo ito na akong misis. Ay, wala ma. Sunod. Iguupod ko yung eh. Dere pwede. Ito nga hawiton ayaw pagbuhata. Kung diri mo gusto nga patihain mo, masina ko. Ma. Ikaw leton pwede kumaniha balay. Basta may da mga okasyon. Oh. Oh, sige ma. Na, tagi na lang akong bring home. Bisan na din nga sugpong ang dessert kay paborito nita akong misis. Dere! Oh. Waray mo dadadon hadto nga makarit mong asawa. Kaon din he. Tumtumito ni mo pagtakas. Pero nung ka nga dadadan mo adto nga babayi didto iyo balay. Bes o sa kakutsarita nga salad ayaw pagdara. Ma. Ampot, diri la ko sigurado. Oo, sige na. Babay na. Oy, hindi tulinda ngay mo ka istorya. Klaro nga diri ka na ayo na ni mo kay mang rawat telepono. Kay dere gudliwat. Kay hinuman adto. Hake. An akon umagad nga hikapiste. Himare. Ha? Pero, di ba? Dinaya mo man adto nga imo umagad. Hano na, oo. Kay kahuna kumanggod nga tultul adto nga babayi. Diri man ngayan, plastic nga babayi nga nalamot. Diri na kami nakakatilaw iton sweldo ni Ronald. Tungod adto nga babayi, lalamot in ura-ura. Ha? Kawaray upay niya ano? Kay waray gudliwat upay. Uy, ngan maaram ka ba ha? Hiyaan nagplano nga maglugaring hira ni Ronald para diri kami makatilawan sweldon amon anak. Uy, diri tumaupay nga batasan, Linda. Kay dere gudliwat. Salit, tika nga na. Dere ko na itong sasangkayon nga babayi. Mainggas lahiya. Dere ko na hiya aasihon. Linda? Besh, problemado ka na liwat. Hagi, ito na akong ugahan ng babae, besh. Hasta nga diyan na.
Diri ko na ako ginuundangan na stress na ako. Ha? Uy, kay ano ha? Gimpi pinakaraot ako besh sa ibang nga tao. Ano? Maraot na akong batasan ng mga nakilala akon. Tungod ito na akong ugangan. Siguro ba naman ako nga lalamot? Nga nagagarungan ko daw itong iya anak? Ako daw ito nagkukontrol itong among pamilya. Ano? Di rin ito tinuod, Besh. Maaram ito yung Ronald. Oo, nag-suggest ako. Pero na-depende gihapon kan Ronald. Itong desisyon. Kung sabihin ni Ronald nga diri, di naman ako nagpipirit. Amo ba? Oo, Besh. Pero, di rin ito asya istorya ni Mama Linda. Gimpapagawas niya nga maraot ako. Besh, hapit na gud ako mapuno iya. Ngun nagagad na gud, Besh. Di na gud maiha. Ano? Ito ni mo, ugangan, aatuhan mo. Uy, dahil tumaupay, besh. Ano ka ba? Magaano man ako? Ay, kaistorya hagad, Ronald. Hiton hangyo para magsaway kan Manalinda hito niya. Hito niya gipapasara nga istorya parte imo. Nagabihan ka na liwat. Aroy, kaya dito man ako amon. Kayo na pag isog. Nasiring man la ako nga nagabihan ka. Pero ka naman gud nagagabihan. Ngayon permito amot rason dito hakala kaluyong. Oh. Ngayon permito di mo rason. Paro ka dalo ko dan eh. Ay, diri, medyo, ako ang rap. Nagabihan ka na. Isog ka. Aroy, kaya dito man. Baga mas, kaya nga, ila pag isog. Yeah. Nagabihan ka na liwat. Sige na la. Aroy, kaya dito man la kamon. Kayo ko lang pag isog. Kasi man lang ako nga nagabihan ka. Pero may ka naman kung nagagabihan. Ngayon, permiton imo rason, dito ka la iyo. Kaya tinuod man liwat. Ayaw pagsir nga pati ito na akong pagkantuhamon, hakon kag anak, igdidiri mo nagyapon na akon. Ronald, wala ako sugod nga panuyo ha. Anay daw, kailangan ko pagang permi ka na mala irritable ha akon. Basti ha, basti, agi sorry good, basti ba? Ka nuggets diri. Kailangan ko pagang permi ka na mala irritable ha akon. Kailangan ko pagang permi ka na mala irritable ha akon. Basta parte ha imo pamilya iton aton ginhinga dayan. Kaya anon, naabot ako, gusto mo nga pati ito na akong pamilya, umapartara ko. Di naman na gusto nga makatuwa ko amon. Siguro, sakto gud man itong pagtuo ni mama. Ha? Nga nadiri ka, nga maghatag ako kanda mama. Oh, Di naman ko pwede nga mo gusto. Kaya mga kag-anak ko ito nira. Di rin pwede nga igbaliwaray ko hira. Ronald, wala ko sugod nga panuyo. Siguro, nasusulsulan ka iton imo mama ano? Kung ano naman, luwag nga mga pakaraot ang niya gindudul. O nga to iton imo. Ay, gindudul-dul. Gindudul. Ano na? Okay, sorry lang. Ano naman, luwag nasusulsulan ka iton imo mama ano? Kung ano naman luwag nga mga pakaraot nga iya gindudul-dul nga iton imo Ay, alimpatakan. tinuod pan liwat. Ngan nga tanan nga ginsisirang ni mama ako na. Nakikita ko ay mo. Ano? Giniinobserbaran ko ikaw, Maria. Gusto mo, akon garungan, ngan, gusto mo, nga pati ito na akon pamilya, pumahirayo akon. Maria, di rin pwede may tabo. Aw, kun sugad. Hala! Kun baliwa rin naman lakwa imo. Ngan kung gintutuod mo itong diri mag-upay nga istorya ni imo mama, parte akon. Balik ka ta iyo. Balik ka tiyan ni imo mama. Ngan ayo na pag-asawa akon. Kay waray man ako pulos sa imo. Oh, sige! Kung asit imo gusto mo itabo, sige! Mas maupay na luwat ito, kontra iton, aandirin mo ako, hindi na upay ngan, pagkakaratan mo't akong pamilya.
Kay diri gusto ko. Diri iton may tatabo. Kay diri kakartan mo't akong pamilya. Kay diri iton may tatabo. Panumdum Maria, panumdum. Pwede ako makag-asaw bisan makapira. Pero nag-uusaan na akong pamilya. Ito na akong kag-anak. Yan ito na akong mga kabugtuan. Nakuha mo ta akong butik pasabot. Ronald! Anay. Nasupay pa kadto, kamari. Nakuha mo ta akong butik pasabot. Hamari. Ronald! Ronald! Makain ka! Ronald! Ano ba tama mga gamit? Mauling hamon. Ano? Magawas kay ni nga panimalay nga ikaw la. Diri mo dadadon iton akon anak. Ano? Pero... Waray na pero kung malayas ka, layas ikaw. Ronald, ayoko na ako pagsugaray ni. Ada yung mo't problema, Mari. Diri ka maara makisama ta akong pamilya. Salit layas kung malayas ka, ha? Ngan ayaw gud pagdad ay iton akon anak. Maga Kay ano ba ang nahitabo? Ma, pa. Masukot na kami magka-diferensya. Ito na akong ba? Ang ano ba ito ni Eugene niya kakadiferensyahan? Parte kan Mama Linda. Naugo pi Ronald kaniya, Mama. Yan adi pa, Ma, pa. Di kang kami maglugaring. Di na nag-ibang pagtagada ako ni Mama Linda. Ha? Kay di bahan bago pala ka mga mag-asawa ni Ronald? Dayaw ka man ang imo ugaman. Masusolbar pa ito nga iyo problema ka mag-asawa. Sige, uling ito ha iyo, Mari. Ano? Uy, diri maupa itong pagdara ni Ronald ang aton anak, Joel. Tapos mababalikon mo yung ganito, itong lalaki? Diri. Diri. Erna, mas madagmit masolbar in problema hin magdiayon kung adahira naglulungoy o sa nga balay. Kung nira nila inihira kada tagsa. Sige na anak, tuora ko. Magkakasangkay kami ito nga ni Mubana. Salit buwas mismo itong aga uling nga tuha iyo.
Baby, madali Ella. Di na may matatapos sa pagliwan diaper ni Papa. Madali na Lenny. Madali na Lenny. Magliliwan itong diaper ni baby. Okay lang. Para makin eh. Kaya nung umuli ka man? Ano? Nakapanhunahon na ka ng mga pay? Nagkalayas-layas ka. Mabalik ka man lang yung gihapon. Nagmimi na karawad kalit atong tigran eh. Hindi ko nalagagagara ni Ronald. Sakto'y papa. Magkakasangkay gihapon ka mo ito nga magtiayon. Ayaw nala ungay ito ni mo bala. Itong sunod ha. Lumayas ka pa nga ni. Diri ko ko kakarawaton. Salit og sa kalumayas. Panhunahon agud anay maupay ha. Ni mo bala. Sakto'y gagara ni papa. Magkakasangkay gihapon. Magkakasangkay gihapon ka mo ito mo bala. Abungot ni Ronald. Nagrarapo na lang itong kiray. Sigurado. Pakian ko naman nga ini kundi intikang masisina na liwat ini. Di rin nila ako mag-aarnasa. Oh! Adin sweldo. Gambahin ka na luwat umiluhiton ko lang ha. Daan ko ikaw susumatan. Naghatag ako kanda nanay. Mama, di rin nanay. Mama taktsawag. Daan ko ikaw susumatan. Gambahin ka na luwat umiluhiton ko lang ha. Daan ko ikaw susumatan. Naghatag ako kanda mama. Kay nagpasapong, kay nagpaaya din era kusina, kay guba na. Oh. Tumita ka man akon. Kaya no? Waray man ako yakan. Di rin lang mag-inarngasa para waray problema. Para waray namon maging samok. Sige. Magliliwan na ka na eh. Sige. Gawas na lang man mo pagliwan para kita makapangaon. Ronald, anak, pasensya na gud lahat, pero otro ako marabo ta imuhin kwarta. Nagkulang man gud ako, anak kong ginhurama imo. Sige ma, wala mong problema. Pero wala ko yan nadidikas, ma. Buwas na na. Kay hiton kulop, ma-withdraw ako. Magsasarit ka pa daw hito kan, Marie. Huwag sinarit ko man na iya. Iko lang ang kukuha to na akong na ATM ay iya. Ay, Ngan, di ko na tayong susumatan kung pera or ano ta akong may-withdraw. sakto ito na anak, sakto ito. Kay sigurado. Masisina naman na nga babae. Labi na kun makasabot nga huhudmon ko la. Magalas nga ni kaya. Diri ko na igahatagay ito na ako na ATM. Ako na itong makaputin eh. Angay la anak. Kay imo man ito pinakabuhian. Uri naman nga ang diaper ni baby. Ay, sakto. Makatumang kami yan ng center para magpabakuna. Kahuman maagi ako tindahan. Mapalit akong diaper. At ATM ko ang ko di dahonas. Ano ito? Uri naman di ang ATM ni Ronald. Tignan mo na kung aging kulpa. Pero, uri man ipang tao din eh. Sakto. Tatawagan ko rito na akong bana.
Ronald, ginkuha mo ba nimo ATM? Ade akon. Totoo ka man nga tao ka. Napakulba ka man la. Kaya nung wala ka man manarit. Wala ka magsarit kaya sigurado man taga masisina ka na liwat. Um, Nag-withdraw ako. Kaya otro nga nag-araw ni mama. Nagkulang nira budget para magpayadan kusina. Di rin ni mo pa niya yung gibubuhat akon, Ronald. Nasisina ka nga, naghatag ang kwarta ka ng mama, ha? Di rin sugad ito akong punto. An akon la. Maano man nga imo ako pasabot nga. Nagkuha ka nga inin sa lapi. Ano? Wari na nga ako katungon nga. Mahibaro? Ha? Panunahuna. Panumdum. Asawa mo ako. Ano daw? Asawa pa ba ako para imo? Ha, Ronald? Basta atan kuan, last nga kuan Q. Asawa pa ba ako? Masumpay ka. Ito nga imo baba, asatot nga diri lang akong papaabid-abid. Sinapdan, buhay na, liwat. Sinapdan. Sinapdan Island, tubang ito Macdo. Sinapdan. Sinapdan. Ano, diyo, Asawa pa ba ako? Ano daw? Asawa mo ako. Pananugulon? Panong Bangin na datong bangin panunugulon. Dilang mahal. last kuan rap. Asawa pa ba ako? Kainin sa lapi. Pasabot nga. Nagkuha ka nga inin sa lapi. Ano? Wari na nga ako katungon nga. Mahibaro? Ha? Sida. Mahibaro? Ha? Asawa pa ba ako? Ha? Para... It nga mo ba naman, ha? Asya doon din nila ako nagpapaabid. Abid? Abid? Papaabid-abid. Kapag-garo-garo bang pagsalita im. Kaya maram ako maglilit na niya ka naliwata akon. Asya doon din. Para... It nga mo ba naman, ha? Asya ito nga din ako nagpapagarong-garong pagsarita mo. Kaya maaram ako nga maglilinataya. Lilitaniya. Lilitaniya. Maaram pagkarong-karong pagsarita mo. Kaya maaram ako. It nga mo ba naman, ha? Asya ito nga din ako nagpapagarong-garong pagsarita mo. Kaya maaram ako. Maglilitaniya ka na luwat ako na. Labi na. Kaparat akong pamilya. Durot na yung pangarit basta para akong pamilya. Kinutod niyan, Linya. Pagkadiri na gud ni sakto nga gibubuhat ni Ronald. Kadiri na gud kami ni matutuhay. Tikang ako umuli. Waray pa namon tuhay nga ginhihimang rawan nga mag-asawa. Sakto. Mabaya kami hiton akon anak. Diri na kami magpapakita kan Ronald bisan sano. Anakon anak. Kukuhaon ko ako na. Yan mabaya kami ni nga balay. Yan na dayon. Kaya nakatuhayan ini nga among pagkaasawa ni Ronald. Tungol ito niya mapanginlabuton nga nanay. Anak, tana. Lalayasan nato ni imo papa. Di rin na kita magpapakita iya. Hindi mo na nga ended. Ito nga ano. Di rin na kita magpapakita iya. Ngayon mo dadan ay ito na ako na po. Igkakalagiw mo ito na ako na po. Igpapahirayo mo yakan, Ronald! Tripidya ko din nga lagas, permi. Di rin makao padugon itong baba. Waray ka makabaton? Kay sakto ako ano. Igpapahirayo mo iton akon apo ha akon anak. Diri ka magmamanilang poson babae. Tatawagan ko si Ronald. Mama, Susumatan ko ito niya. Ito na mo plano. Nga igkakaligyo mo ito na ako na po. Hello, anak. Ronald. Aadi ako yan na iyo. O anak, naabdan ko ang imo makarit na asawa. Iging kakalagyo iton imo anak. Igpapahirayan niya imo. O anak. Siring na lang nga maupay na lang nga umabot ako anak. Diyos ko, nirigod mo kami ni mamamurayo nga mag-asawa. Kung ada pirmi ini nga atribida ko nga ugangan.
Ano? Diret pwede yung bubuhat ni Mari Mama. Kay dire gud liwat. Yan mo upay na yung anak nga umabot ako kay kunwaray ay sus. Sigurado. Ikakalagyo ni Marie ang imo anak. Salamat, Ma. Ma, ayaw ani na pagbaya mo na. Ayaw gud pagpalaktay Mari Mama, ha? Maabot akya na dayon. Oo, anak. Dire na makakalusot na ako na nga masawa. Babantayan ko gud na ba upay. Salamat, Ma. Kinahanglan makaulik dahil niyo na balay. Bantay ka. Kay mauli na ito na akong anak. Ngan, higagamitan ka gud higagagaran. Aw. Ayo-ayo, himaayo-ayo. Higa. Ngan, higagamitan Kay ka mauli gud, na ito na akong himaayo-ayo. anak. Kay mauli na ito na akong anak. Higagagarang ka gud mao pa iton akong anak. Nasisinay, Ronald. Dili ko na ko nakakatuon ito ni mo gibubuhata amon, mama. Durugot ng iyo pangilabot ta amon. Merese ay mo kay ladamot ka udog. Andaman na lang nga daan ito ni mo kalugaringon. Kay diri maiha, maabot na Ronald. Ngan aaghaton ko gud ito dakon bana nga. Ange? Takon bana. Ito dakon anak ano. Kay diri maiha, maabot na Ronald. Ngan aaghaton kuya nga bulagan ka na. Andam ko timang noon ito na ako na po. Kahuna mulat nga masugot ako, mama. Diri. Oh, makay ka. Hoy, kay ano aging kugos mo man ang bata? Kay ano aging kuha mo man ang bata ako na, ha? Hoy, igbalik ito nga ako na po ako na, igbalik! Diri mo ako mapupudngan, mama. Surrender na ako. Mapahirayo na kami nga itong akon anakan Ronald. Diri ka makakagawasin nga balay. Nga dara mo ito na ako na po. Diri ko ito katutugutan. Diri! Nakakabati ka! Sige! Kung pa rin pagdalito na ako na. Ronald! Maupay kayo mabut ka na. Ronald, Diri ka magmamadalang puson pagpahirayo ito na akong anak. ano ba nga pagpahirayo, ha? Ano ba nga magpapahirayo? Oh, Oo, malakat kami ni baby, yan na. Pero diri kami magpapahirayo. Makato na kami yan na center. Schedule ito na aton anak ito iya bakuna. ano? Wala mo nagod nga yung pagtapo na ako, Ronald. Sobra na ini nga iyo. Ini nga imong ibubuhat akon. Diri na ako mailom ito imong ipapaabot akon. I'm sorry, pero diri ko na kaya ito imong ibubuhat akon. Yan na imo, Mama Linda. Dakot akong pagrespeto imo. Pero sobra na. Kagintagan mo akong ideya nga magpahirayo. Sige, bubuhaton ko iton. Itman? Sakto daw ako, anak, ano? May plano good man him pagpahirayo iton imo anak hining babae. Sakto na. Pwede ba? Oh, Sakto na. Ronald? Oo, Mama, sakto ka. Pero yan ako ito na hunahunaan. Tungod na gihapon nga permi na malaas siya na ako nababatean na imo. Patay imo, Ronald. Sobrang iyaging pubuhat akon. Duro na't iyo pag-ubos ito na akong pagkatao. Ay! Kung malayas ka, ikaw la. Igbilin ito na akong apong animal ka. Kung iyo ito igpipirit, di rin iyo igpapada ito na akong anak. Bubuhatan ko ito. Bubuhatan. Ano ganag? Apong animal ka. Kung iyo, Ikaw la. Igbilin ito na akong apong animal ka. kung iyo ito igpipirit, di rin iyo igpapadara ito na akong anak. Bubuhaton ko itong kaangayin nga. Ngan mabibiritan ako pag sumbong ang mga otoridad. Para ko makuha itong kustodiya itong akong anak. Ano? Ronald, para ka masayod. Haila ditong aton anak. Angay adi pa hiya akong poder. Salit, Ronald. Ikaw yan itong akong tatagan hinigayon. Kung hinubago itong imo pipilion. Ako nga imo asawa.
O itong sulsulira... Agi, sorry. Sulsul. Uy, nanay malang Oo. Kung hinubago nito imo pipilion. Ako nga imo asawa. O itong imo nanay nga sulsulura. Agi. Salsalira. Solsolira. Ako nga imo asawa. O itong imo nanay nga sulsulura. Nga sulsulura. Nga sulsulura. Nga sulsulura. Nga sulsulura. Ako nga imo asawa nito imo pipilion. Kung hinubago nito imo pipilion. Ako nga imo asawa. O itong imo sulsulira nga imo mama. Kawaray mo batasan. Ma. Alayon na. Tagayan kami ni gayon ito na ako nasawa. Diri ako nasin nga ayaw na pagbulig. Ayaw na pagsuporta imo pamilya. Kay pamilya mo iton. Iton akon la. Ayaw na liwat ako igbaliwaray kay asawa mo ako. Kaparte na ako ito ni mo kinabuhi. Kahuman ito ng bakuna ni baby. Madiretso kami amon. Ngan huhulton ko ini nga bugos ko nga magkulog. Para makagdesisyon ito aton sitwasyon. Ngan wari ka nga ni aksyon. Wari ka nga ni pagbuhaton. Hingpit na kami magpapahirayo ay mo. Di mo na kami kikita bisan sa noo. Marie! Ah! Marie! Ronald, pabayad tong babae. Ayaw ka baraka, anak. Damo ito namon kilala ni imo pa nga makakabuligay mo para makuha mo iton kustudiya iton imo anak. Di rin, mama. Susundan ko takot nasawa. Natuyaw. Dugang nga madako iton uluhad ng babae. Sumunod man dayo. Aw, ni. Sige, ma-out niya pa ako. Ma-out niya ako ako. Pag sila mo susundan ko. Takot nasawa. Out ada ka lagi ng istorya ko. O yung istorya pa ka, mo ikaw mag-out. Oo, sumunod man tayo ng mga dahil. Oh, dire mako na la ko ma Ronald. Babangin Dugang nga mo, makada. babangin, kas- Oo, sundan ko iton ako na sa out na ladya. Oo. Susundan ko takot nasawa. Di rin, mama. Kahit iton imo anak. Di rin, mama. Susundan ko takot nasawa. Natuyaw. Ronald! Madugang pa... Sumunod man dayon ni Ronald daiya. Ay, salit na dugang kong pagdako iton ulo hadto nga babae. Sorry. Joey and Marie. Awad na. Si Myrna din na nakita ko. Joel. Naging session. I will run to you. Tak mapurin ito. Nya, go, VTR. Sugat na ito't pagtagadain mo ni Linda. Plastic good man nga babae. Sakto ito nga imong gimbuhatan. Sarihan daw yung pagsulungan ni hito niya imo ugangan. Ubisan mismo ni Ronald. Hindi ko iya pagpananak dulon. Nakakatamay iya ito natong pamilya. Para malaton estado ito naton kinabuhi. Diri ko gusto nga dumako ito na akong anak nga waray tatay nga makikita. Salit nagantos ako. Ginkarawat ko ang pagtagad ha ako ng pamilya ni Ronald. Pero sobra na hiram, mama. Labi na akong ugangan nga babae. Ay, sus, nawong pala. Amo, klaro gud nga plastic induro nga babae. Sige, hala, sakto na kita ito ning pag-istorya. Basta tikang yan, nakakalimtan mo na ito nga imo bana. Sabong ka kami ni Marie, Papa. Ronald? Oy, Marie. Di ba Marie, nagyakan ka?
Nga tatago mo akong bugos nga magkulo para makapili kung hira mama o kamo ni baby. Mari, kamo nga nito na ako na anak ito na akong gimpili. Ronald, Mari, pasensya ka na nga. Yan na, klaro na ako ng nga tanan. Yan na, nasantog ko na nga. May dangan na akong pamilya. Iba na akong kinabuhi. Saad ka man, Mari, kung ano ang kasukit na akong pamilya. Ganiri ko mo ito ginihikawa imo, Ronald. Anak ko lang, balansin mo ito imo panahon. Haamon, nga ito imo anak. Nga nag-api ako ito imo mga desisyon para imo pamilya. Sumala. Ako, kung ano itong problema, ito na akong pamilya. Nga ako ang makakabuli ka, Ira. Ipapasabot ko imo. Higit sa sarit ko man na imo. Oo, maaari makito na. Nga naminado mo na ako nga. Nagsayop ako. Nagkulang ako. Ngang konsugad hito, nga ito na imong pamilya Ronald, itong baga nakakahatag, hindi ko nga problema, hayo nga magtiayo. Pagbiling ka mong lugar kung din hirayo ka mo hito niyo, mga kaganak. Papa, Di ba, Merna? Oo. Sakto ako. sakto ito na akong ba na Ronald. Asya. Ngan tutugutan na namon nga umupod ha imo himari nga nito namon na po. Kung susundon mo ito namon suhestyon ni imo pa. sige, pa. Kung na siya tiyo gusto, bubuhaton ko ito na. Salamat, Ronald. Sumugot kang suwestyon na akong mga kag-anak. Sakto man liwat, tira. Usa pa. Iray nga nira aton. Nabubuhat mo man nga bisitahon nira. Oo, Ronald. Ngan, pwede mo maitubuhato na imo mga kag-anak. Di naman ako ito masisina. Bastan akon la, ayaw iglirong akon kung ano mat imo mga plano. Ano't imo bubuhaton para imo pamilya. Ronald, kaya kaparati naman naghapon ako itong iyong pamilya, di ba? Mabubuligan ko pa ikaw kung ano itong makakaupay. Sugad man lang itong kasimple. Ito na akong gusto nga mahitabo. Siyempre, para gihapon kita may baro pagtindog ito na aton kalugaringon. Sakto ka, Mari. Ano daw, hinabay ito nga tumawag? Oh, kailan nga yung parong mo man? Mamato. Bato na gad. Bangin importante ito niya tuyo imo. Dirilo itong pwede nga diri mo hiya babatunon. Pamilya mo hira. Nga itong pamilya, magdiano hinduro. Ay sorry, duro. Durdolito. Pamilya mo hira. Pamilya mo hira. Nga itong pamilya, magdiano hinduro delito. Hakatapus-tapusan. Pamilya la itong mapaid hakada tagsa. Mari. Nga itong pamilya,